DPRD Banjarmasin menyoroti proyek pembangunan nang balum tuntung lantaran lepas matan jadwal kontrak kerja nang telah disepakati. Proyek nang mendapat sorotan adalah pembangunan trotoar wan drainase, pembangunan jumbatan penghubung Jalan Cemara Ujung, Komplek Purnama, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, serta rumah dinas Wali Kota Banjarmasin di Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. DPRD Banjarmasin menyoroti proyek pembangunan nang balum tuntung lantaran lepas matan jadwal kontrak kerja nang telah disepakati, yaitu sampai 27 Desember 2024. Proyek nang mendapat sorotan adalah pembangunan trotoar wan drainase, pembangunan jembatan penghubung Jalan Cemara Ujung, Komplek Purnama, Jalan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, serta rumah dinas Wali Kota Banjarmasin yang berada di Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Zainal Hakim, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 2 Januari 2025, memadahkan, Dewan akan mengevaluasi balum tuntung tepat waktu beberapa pengerjaan proyek nang dilakukan Dinas PUPR Banjarmasin. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini menyatakan, walaupun ada kompensasi pertambahan waktu pengerjaan, namun aturan jadwal kontrak kerja nang telah disepakati harus pula dijalankan, nang kaya denda atau penalti pada kontraktor haruslah diberikan. Zainal Hakim berharap kejadian serupa kada terulang lagi di tahun-tahun mendatang. Dan pada prinsipnya kami tentunya akan mengevaluasi apa yang menjadi penyebab ini, dan kemudian juga tentunya karena ini juga ada, apa namanya, dispensasi pemberian tambahan waktu, tetapi di satu sisi tentunya juga peraturan harus tetap dijalankan, bahwa terkait dengan denda atau penalti kepada pelaksana juga tetap harus diberikan. Dan ini juga tentunya menjadi catatan, dan kita berharap bahwa kejadian ini tahun depan tidak berulang. Karena seperti saya bilang sebelumnya, bahwa memang terkait dengan perencanaan waktu pelaksanaan itu juga harus matang. Dan kita berharap ke depan tidak ada lagi yang namanya pekerjaan itu dikejar di akhir tahun anggaran. Karena tentunya juga akan berdampak kepada kualitas pekerjaan. Dan kita berharap bahwa memang, apa, penggunaan anggaran APBD ini betul-betul memang digunakan dengan baik, sehingga, apa, hasil yang didapat itu memang sesuai dengan apa yang direncanakan. Keterlambatan pekerjaan proyek diatur dalam Peraturan Presiden Nomor 16 Tahun 2018 tentang Pengadaan Barang wan Jasa Pemerintah. Bila pekerjaan proyek terlambat diselesaikan, masih memungkinkan diberikan perpanjangan waktu sampai kontraktor merampungkan proyek tersebut sesuai batas waktu diberikan.